Dzień dobry. Rozpoczynamy vlogusia z naszymi kurami w mieście i tym łobuzem tutaj białym czekającym. Ej! Okej. Którą przygotowaliśmy jedzonko. Dzieci. Cicho, dziewczyny już czekają. Oj, dziewczynki moje kochane, pierwsze co to oczywiście woda. Oj, bo jak zwykle. Odejdź. Moje kury piją wrzątek. Inny podajnik został zamrożony, więc codziennie im noszę wrzątek. I dziewczynki piją, a ponadto jedzą fantastyczne bio. Wszystkie nasze resztki, wszystko to co my z całego dnia to